O himbe konni serenda, an maslara, an tawura, kini ken kay. Silamaxun di ra kello silami, an gar daxun pinsu, ra su moxon kanda. Kenya maxa ke, kenya maxa ke. Ini ngi taxunu doroa, ngi masalana doroa, ke birenga. A hay, gina go moxo be kama, a go gemme an na ɲa, an da tu. A go da gemme an na ndigano yimme xa, an bay gara tu. Bismillah. Alladhina, a ti yemmu benu, tukkuni munahaxinun ŋa. Yemmu ɲani i go tangindini ti an kun silaminu ya. Awa maniya, ba duna ganan sagina. A rawangandi moxo. Kamane kenya duguta. An da ɲa wasaye n da ɲa, lakum, an kun silaminu dangani, a ga ra xanima kita, aywa, a ga ra naha kita, gilli Allahu Taala fatanuntaxun ŋa, munahaxinu na ti a ga dangani, xaro xallen kinoyi, yalli o kumayi, o ga kappaxayi wa, o su di sallanu ŋa wa, o su wo sallini, o su silami, i da xaro xallen kinoyi. Gilli takken da ɲa kafirin dangani, i na digun xa dangani, yalli o kuma gengendi. Aywa, an kun kamma wa. Yalli o kumaro, a ga do islaminun naxa wa. Ke biran xaro xallen kinoyi. A, i kun kona mun na bangen suya. Islaminun ga na kita xaro xallen kinoyi. Kafirinun ga na kita xaro xallen kinoyi. A, an ku ɲimme watu, o ko a na gari naxa. Aha, himbe ga na giri, o go himbe ɲana, a tora ma kita, o ko a na ken dabarni. O xibarun ŋutunu kata xay. O sikki, awa herendi, digan koniranun ŋa, o worno, a ga do islaminun toran naxa. Ke bira xaro xallen kinoyi. Bismillah. Ya samana Allah ga ti, إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. Allah ni munafiqin do kafirin su ka humandane jahannama di. I su. I ya ni me demandanu. والله, Allahu Taala, يحكم, Allah wo kitini, a ga di naxandini, sigen kotan ŋa. Allahu Taala ntari, aywa, tara ɲimay killiɲa, kafiri dangani, muminanun kamma de, ken nta ɲaana de. I nta silami munda moxo su di. Ma Allah ti, i nta kille kinniya, kille be ga ra wo silamaxun buru ga ra bakano. I nta ke ɲaani da. I baraken. A ti, aya baane ni, يريدون أن يطفئوا نور الله. Kahirinu ŋa munda, i na Allah diina ke noro, i na kari. ويأبى الله إلا أن يتم نوره. Allah ti bara, ni gari noro ke timmandi. Aya baane ti, والله متم نوره ولو كره الكافرون. Allah wi noro ke timmandini, har kinga mal kafirun da. I ra ti nta kille kindiya, kille be ko na sabu i na silamaxun taraɲa. O digamu ku su wure an bana. Ke su ni ɲaxalinde ɲa islaminun da. Nanti o ga kanna himbe ya. Ay Allah ti ken nta ɲa. Ken nta ɲa. Bismillah. إن المنافقين, di munahaxinun ŋa, i na Allah jambana ya. Allah xa yimme, a ni tuba ti jamba ke ya. An na do silamaxun ko hangure, na ɲaŋo kahiraxu ɲaɲana, ku sabura silamaxun dunan kitun na maxaran kita. Yo, Allah xa ti ŋa n tugana tay. Gilli dunari yere, ŋa ga yagundini, na xalasi yemmu ɲingindi, a ga moxo ŋa. Laxara xa na, a na Allah ɲino. Ibile ŋa muxe ma bugu de. A ma bugu. A ga wi yagundini moxo be laxara, a ra kundantannu koda. Xurayen ŋo kinni silamin su ya, munahaxin do a do xalasi yemme. Munahaxinun noron ŋo kalla, xalasi yemmun xallun ŋo toxe maxa. I na ti xaro dugu, o no, o noron bitan tigindi a ga xallen ŋa. Ay, wodin ay. Xa sage da xa halle, a ga na noro mundu. I nda diga noro mundi bane, i na kobin kutu, do xalas yemmun naxa. Aya ŋo ke yaxan kono la kata kani. O toxo meri hari laxara o su birsante. Nda hi yugo na wo ɲaana na o bugu meri no. Bisimilahi. Aw gilli munafiqinun tagumanse ŋa xari, a na ko sisa i xanan ni kahirinu ŋa. A warni montana koda. A ti munafiqinun ŋa nda sigi kawa katta salli ŋa i do silami siru. I sigi moxon bay, i wancanto haten xoten ŋi kamma. Munafiqinu, aw gilli moxon ŋa xari, i na sirun ŋarindini ya. Aywa, an na ke amuni i sallen ŋa, dunkentaxu ŋeni. A bane nta salina abada. A bane nta salina abada. Nga jamandi, a holo an gilli. Waxatin kiɲe. Hara moxon sorondi. A na giri karata karata ŋa. Ay me do Alla na ke bane nta salli. Nifaq. A go sere be nafiqa ŋandi. O nde sallini xa, a sigi moxo, a moxo, wanco ɲaana di, a haten karanten ŋa kamma. An ta kuma nan salli Alla rawa. I maxa ɲexindi, i maxa ɲa hoyi woyi. A do himbe go sallini Alla jatinda, i nta bana hate waseye de. Wa ke haqaren ŋo, tugaru ɲugono. Ke xa haqaren di, ke ni sangi ay do. Bisimilahi. Munafiqinun nta Alla hin konni ma ga nta honne honne. I salle, ay, suddu ko inta. Alla n pinti maxa, i si haqare me nta Alla de. Munafiqin nta simen Alla yi me na gaba. Alla hin konne nta wurunu munafiqin nenen kamma na gaba. Alla hin konne ni an nenen kamba di, Alla hin kamba di saren ŋa. Ken kamma nta ina munafiqin. Be munafiqun sare ɲugani, Alla hin konne ɲa an kamba di saren ŋa. Aw ŋa na sabu an ta ina munafiqin. Alla hin konne ŋa n xore sere su maxa, a kamane munafiqin. Bisimilahi. I kunni, aywa, yilla yillanu yi. Kafiraxun do tonŋundiyaxun naxa. I nta dambini katta kafiri timmanton ŋa. I nta dambini katta mumuna timmanton ŋa. A, keni hobure de. At-tazabzub. An ŋo yillene do ke jama di, an ŋo xajene ken di, an ŋo yillene ke jama ga di, an ŋo xajene ken di. Aywa. Honde konni ke da, an na ti n ke ni ke yi, an ga nde doru, an na ti n ke ni ke yi. Sere bana do ŋena dinanu hilliya. Alla yel halan so a konni ke de. Ara munafiqin ŋa sa. Awa, jukku bure. La ila wa la ila. An go munafiqin ŋa dinanu hilli be me naxa, ma sikko be me naxa, ma naxato be me naxa. Mais munafiqin wono lenki, ay kun ga wo dina be di hari sanda ken paketu. Aran ŋa sa giki duraxu yi, i hoho ntan kapidu, i hoho. An ke ŋo ni kini kuwayi, ay me ma an pitu. Parce que a watu an du ko xaw do me. An ŋora kun noxo n ke ni ke yi, ke ɲi me ma an pitingi. Ka ke ŋa tu xana, an tanŋo ke xana di. An ga ti ken burendi. An ke ɲi me an tini n ke ni ke yi. An ga ta ni hoho ya ken xana wutini an pitingi. Ya sabra huwa al-muzabzab. Toxo bure, ma an kutu bure. Bisimilahi. A di yemmen be, ken ga, aywa, Alla ga ra ken sankundi, an ta ri kande killeni, Alla komo sankunten na de, koy munafiqinu moxo. An ta na be su defanŋutu, kello ɲana xamo. Tazubbu an haula wa an haula. Ay. Silamin ta kahirin defanŋutu. Kahirin ŋa silamin defanŋutu. Silamin ŋono kahirin pakken kinni. Bisimilahi. Ya yemmu, yemmu benu, kun ga tonŋundi. Ya seede an kun na maxa kafirinun tigiti, min jambe sanu ya, na tonŋundanun toxo de. Yalli an kun na munda ya wa, Alla na selle ti ɲa, a ga kamma ti mi ɲamaxun ŋa, ken banganten ga ni, an na ke ɲa munda. Alla yinme na liga, an ga nta mundu Alla na liga. A ra ke kankarin katu Qur'ana ri taga be de. Maxa kahiri ɲa an min jambe sanay. A ra ko taga be de. Ke biren an ga wa munda ke ta Alla na liga. Ke biren a ɲa. An go kanne ke ŋura toxono de. A ra kanda taga be de. بسم الله. أتريدون، إن المنافقين، basadin munahaxinun ŋa, i ya na bippe wure rangenni, li yimbe bippun ŋa, yimbe, kinni darakat, arjanna, kinni darajat, arjanna, sege, segente ɲa wo me kamma, yimbe ŋo bippi, bippi, bippi me wure. Bippu ɲedani a yimben ŋa. Noqu be toxo ŋa ni jahannam, ken ni silaminu benu ga nda kute. Awa, a ma so himbe halle, i ro yimben di, ku ɲa place n toxon ti jahannam. Jahannam ya ni wunta yimben noqon su ya. Jahannam, himbe go saqa non kamma, ken toxo ni lawa. Himbe ni go lawa ŋa ni buguni ni wara jahannam, wo kan kadi. Himbe ga, himbe wure, ken tora na ɲaŋunta ken ŋa. A yimben sire de. Hillanin toxo ni lawa, no nasara ŋunu. Sikkandini hutamat, yahudiya ŋunu. Naxatandini sa'ir, sa'ibu ŋunu. Karagandini saqara, no majusi ŋunu. Tumundini jahim, illa kapanu ŋunu. Ɲerundini hawiya. Ŋuna haxi ŋunu, na dalle ɲa ke aye. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. Koni munahaxinu ŋa, المذبذب، لا إلى ولا إلى. Koni munahaxinu ŋa, kahirinu ɲa n dara maxa. Koni munahaxinu ŋa, sallen ta ne wada. A ga salle su du koyin taxu. A ga salle su haten xoten ŋa kamma. Koni munahaxin ŋa, na lo silamaxun ko hamure, nin saguɲa, na bonondinde ɲa, na kahiraxu ŋollen dabari. Koni munahaxin ŋa, himbe ga wi xalle ligana be su ya. Silaminu ŋa nda xeeri kita, ɲimme silami xaren xallen kini. Kari ŋa nda xeeri kita, awa xaren xallen kini. Awa tungo sigira be ya gara silaminu ŋa, awa kentu. Ke biren ŋa, ku ga sabati sere be di, ken ni munahaxin ŋa, Alla ti ke ɲa da, yimben noxo juppe, a kamani ŋa. Firawuna wo no ɲi, a di kuriɲu. Alla warna ko da, أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. I wo tini malikanun da, xara Firawuna di dunkonu londi, yimben noxo buren di. A tuyinten xa ni, yimben noxo buren ni, a ho juppe noxo ɲi. Hamana wono, Qaruna wono, Firawuna wono. Kini munahaxu buren de. Arno gisinde. بسم الله. Ti ma ga nta, aywa, munahaxinun benu, i ga tuubi baka munahaxun di. Alla ga na junubun ko, na xoreyen ko, ni digara buren ko. Awa koyini tuubu laxe ma soxan kane de. An no ke bonen su. A ko sere be da sisa tan digara ɲa ni yimben noxo juppen ŋa. A hay gara koni ken kamanda xare ti ma ga nta. A kama ŋa na sagi kata Alla de. Ŋarintaxu noxon di. وأصلحوا, i ga gollen sorondi, i ga tigiti ti Alla diinan kaccen ŋa, i ra دينهم, i ri diinan xurandi, Allahu dangani na dukken taxun bugadi. A ti kuma an gudo suru, Kuna ka hu mumina sirunga, menu wucce ma muna haxuña de. An ga na wara ni golleña, an xaw xilliti mumina. On tatini muna hay xase, ay kenta koni silama koni. Kahiri xase, ay kenta koni. Garanta xase, jenana xase, ay kenta koni. An ga ra wara mbane na ña mumina nga bane, ke birenga, an xilli mumina ña. A koni kunniye. Anta ke muku Qur'ana di, wal ma Allah faren digamundi. Mati har sa kamana tila xarana ñille na ña hubure ke de. Na toxo koni aw moxo siren kamma, a xilli wo siruñe. Islaminu ŋa me kana tigi, wo me bexunu tigi. Sere ga nda yango kille kama sere ga he, a kama ŋa na sage nan suro. An na mugu hoyi, an gin, ma o toro sa, nda ngi ñi ke. An ñi me ta ñi. A ñi, a ñi me. Ken wurna buga de, an ñi me xire te ta buga de. Ko maxa kati golle xasen. A ga buga de Allah ton tubiya. An ga ñi me hay ga xire ta tubi ta ñayi. Ke birenga a ñi me. Sere ga tubi bana ñi me. Bismillah. A ti wajibi, Allah na mu'minanun kun baraje ya, ken xore gani. Daga tubi bane, أولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين. A ga tubi bane, na ñaxunu Allah ga ra mundu moxo be, a ta ka mu'minanu. Wa koni mu'minanun xane, kunda minna, a ti Allah go xore be kinni yere, ke birenga. Ke mena kine. Birenga. Daiman, o kumenni hakara toxo tugundi, kumenni hakara toxo tugundi. Golle nga bono moxo moxo, Allah hinne nan xoray, a ya hinne nan xoray. Maxa ni ko golli burenga, kema kiñe gedi. Maxa kaba golli sirenga, nanti keranta ya hede. An ga na Qur'ana he, a ga golle bure suko, na bexu, na jahannama ko nan ka hay, an da tila bane, a tubun kon na saxar xay. التائب من ذنبه كمن لا ذنب له. Allah صلى الله عليه وسلم, a ti tubana nan bugu i junubundi, a koy junubu ganta sere be. Arna tubu newno da. Bismillah. Allahu taala nta hari bane gollini. Tanku ñanga xatayenga. A ga nda Allah neman kufa. A ga tungondi Allah manna a ga ñanga xataye hari bane. Allah na komen liga. Ke birenga an kufanden balaxu ñini. An tungunden balaxu ñini. Ke birenga tongondi sa an na Allah neman kufa. وكان الله, Allahu taala ma giri kufandanay, a tongundi yemmun gollenda, a ma giri tuwanay, ti taga honu, a wa taga honun tu. An ga tongondi na Allah kufa, Allah wan kufana, Allah na komen kufa, ke ŋureni a nan golleli. Abada o kundi. Sirema ko konya hina, Allah garan fuyindi a barajenga. Allah ti a gollen su, لن تكفروه. Allah nta xa fuyindi na gollum barajenga. A ti soxoba ke, an ga na golle ɲa yugo ma yaxare, ke birenga a barajenga nda. Ila kufande ɲeni, a ga nema be ɲanda, an na tuwa. Bate ɲimen su. وكل عبادة شكر لنعمة. O xara ŋora ken koni xasana Cheikh Mawlana radiyallahu anhu. Bate wo bate ga wono, Allah nema ɲuga kufande. بسم الله. لا يحب الله الجهر. Allah subhanahu wa ta'ala a hagira munahaxinu ko ni maxankuton ko. An taxunte sere be go kundunga, an ke ŋa tu. Ho gara sey kembo. Ke birenga, a go ke moxo di, a wo komi Allah da i maxankutu na bangandi o da. Nxa an ke npakarante ke maxa simma, Allah gari komu ɲugonu maxankuto buren ko na bangandi, ta wo digana o komu kada, o na me maxankuto buren ko na bangandi. Ke ta gemora de. Gemme Allah da, a na kome maxankuto buren ko na bangandi, ku sabura kome kutuni du moxo tu, ma ke me dabari. Kome be nde kundu ken talinda, ken da am na moxo to antar ken dabari. Nga maxa simma i ga to na Alla jukunun sere. Aha, Alla jukun sunda sere ne kome maxa de. Ay. Anta digana anda an na Alla komun maxa n kutu buren ko na bangandi. Ke sabura ga tila bane hay kankarin katuna raqe. I ga Alla taga honu ɲa. لا يحب الله الجهر, Alla ma bangayen xanu ti ho buren ŋa de. Digamen di, ken nta gemme de. Na an men komun maxa n kutu buren ko na bangandi. Ay, Alla ti nta ke mu. I me a na ɲa, o maxa. إلا من, ma ga nta yemmen be, i ga nda himbe toɲa. Bondanu ku ga nda ɲa ke be ya, torandanu ku ga nda sere be toro. Ke be ya, ke ɲi me ra wa konni na bangandi. Ke ni haqe mundu ye. Aha, an na mo kitiranu sigi. Ke, a na tunu kam wa ŋa ma di ga hoygo konni. Ke biren ŋa. Kerindu hulani naxa. A ra kero, kero ke ɲi ŋa. Ma ra kero, kero ke kinda. Alla ti o maxa ke ɲa, koy dolomine misalindiya. Aywa, hulani a ra dolomini, n ke do hulani da bay. O ke biren ŋa. Pour kiite ɲaxen sigi, an da a kuwa nan ta an toɲe. Ke moxo bane yani ŋa na koy Alla yi, Alla hulandin toɲa. Alla ma kaba an na ken ko na bangandi ti ke watu de. I watu xa Alla wa konni da, Alla hulandin toɲa. N paxelli ga na kini ŋa. Alla kisindi hulani toran ŋa, a ri n gongo, a ri n kanundi. Ken piti basi. Ke biren ŋa, nxa, aywa, na duwawu ɲa tuɲaŋundanan kamma. Ar na Alla garun bonondi. Lalimunu nda me soxi ken di. Honu ti aw gemme, hon tanta gemme. Al-mu'tamid, Alla dunkonu ŋa tugu hibe kamma, a nta gemme. Maxa seren langa, ma go kiɲene, ar na lagarun bonondi. Ken tigante, hara ganda hohoja. Walma na duwawu ɲa, ar na kankara, ar na kane bonondi, na halle bonondi. Ay, kundi meni, kun tigante. Alla dunko xorunta ke dabarni. Nan sabari, nan maxa duwawu yimme ɲa a xanne maxa, hari ar nin paxel ligay, ke ɲan parampara dina ke ɲimme. Ba ke ɲa ni maqama xoren ŋa. Ke ɲa sabuni Alla fare sallallahu alaihi wasallam, Alla ga ta da, فاصفح الصفح الجميل. Makkanko ma mani ɲa Alla faren ŋa. Madina Yahudiyanu, manna no i ga ma ɲi. Alla ti faren da, فاصفح الصفح الجميل. Yahi maxa, yahay harampare. Balli bakka tambutugay maxa, moxo harampare. Ke sabura daiman, Alla fare, a ti ne Alla ɲa hi maxa, i nta tu de. Yahi maxa, i nta tu de. Daiman a hamminten ŋo, o go sorono moxo be. Alla yimme ga wotina da, an butte murasa, an ta ɲaana ŋen sago ŋa. Yimbe ŋono, hono worono ken xari sa Alla fare. Daiman a ken konta. An da wari a ga ra ken ko Alla faren da de, a ra himbe kara ken ni maqaman po buginten ŋa. Tambo tugay ŋo digana, nga yahay ɲan pasa. Amma yadayen koni ken tari mutlaqan. O ke biren ŋa, na sere maxan kuto buren ko da halle, Alla ti ma dunŋe ken ŋa. An ga na ken dabari, i wa ɲanga n xatana de. O tegerinden ŋo ke di, na seren tegeri, na ŋeɲe seren ŋa ken ŋo ke di, na seren maxan sehe ken ŋo ke di, na mimaxun dabari ken ŋo ke di. Kusu ayanun ŋorni katta kani. Maxa nexu diga mburen ŋa de, Awa Alla faren digamun di. إن الرجل ليتكلم بالكلمة الواحدة يهوي بها في النار 70 خريفا. Sere, an ŋo digan buren konni kilima baane, kilima baane. A ro ɲaana sabu yi, na ɲirendi jahannaba, an ŋo xenne nan diga 70 xawo. Digan baane ke ga an ŋalla noxu be de, 70 sina an ŋo ra ma kiɲe noxu. Digan baane, a ga wan xawa na ŋa ra place be di. Alla ga na ti na ligate jahannaba di digan buri baane. 70 sine, an ŋo kamana ndiga ma kiɲe, an diga ra ɲime hina. Wona ken diga ɲa, yimbe nta kamana mbi, sase nta kamana mboto, samaxe nta kamana njobi, an ta kamana nkati gidey, gumalleme nta kamana nkatu. An ŋo kamana ndiga doro. A ɲa ke ɲime baane. Ke na li. Wa an digante ke noxon ke su wa di. والعياذ بالله. Wala sere na maxa ne o digan buren ŋa de. Digan buren sere. Ken sawo ɲa faso. Ti sere ŋa na digamen jaati golle ɲugoy, an sehe ŋo loxo. إلا من ظلم. I ga nda sere be toɲa sa, ke biren ŋa. Ken xalle, na tilinŋuntaxu sabatindi, a ra nta ɲaana, ke biren ŋa, ma ŋa na moxon ko de. Ke biren hi dantanu, parce que hinu ŋo xencene me ya. I ra hinu xence ke ya, ke biren ŋa, kullo kiro ranga, yani kun xa hana diga. A su ni moxon konne ɲa yi de, ho buren konne ɲa na kaman palle. Nxa, i ra kun xa na xence, Alla ga ti إلا من ظلم. المستفتي، المستغيث، المحذر، المعرف، المتجاهر. O ti ga nda an toɲa, na moxon konne ɲa, moxo be an ŋa n baxen kitana, ken piti basi. Yumana wasiye mundanan xa, fulan, lantirni ti Alla yi. Aywa, n ke wa munda, na hulani ŋi, a na kapalle maxa, yaxuwani, ma goren piyani, ma, aywa, an go himbe to a di, katimbila garo lantirni. Ke biren ŋa, na moxo kona da himbe ga wo sikki a ga wara ke walla, parce que a ra ntirndi ti Alla ya yi. Ke bire, ken piti basi. A hillandi, a sikkandi, aywa, wurgi habandi. Xarin wurgi haba ko, yani, xarin de ma gondo hulani o me, allini fa ko ni. Kusire ɲani. Kusire ɲani, an da sere nan de may de. Ken konne, ken piti basi. Aywa. Walma, aywa, المحذر. An ɲi me da sere wari, a do sere. Bito ku i wo lonan bakken ŋa. An ken xa, an da an dina, an da an silamaxu, silamaxu ɲi an nasihatu, nan dina, a nan noxon xurandi. Alla da, a faren da, a do silaminun da. Kinnu silamaxun golle ɲugo. An ken xa go ketu moxo be, a ra go ketu moxo be, a ɲani sutu. Mudun gula ko sabura, an ti hulani. Bito ku ɲaxa wa, an ti hulani wo lonan bakka de. Ke biren ŋa, an du moxo tay. Maxa dangi ken di de, an du moxo tay de. A hinta togonandi de, n ga yaxa wa ŋa moxo be, an moxo tay de. An ga wo sere be tu, a ro ke me ga nda kati me su. A hoy wo ɲaana sisa. A wa haju mo ni sisa. Ke biren ŋa wajibi nan kaman na kara المحذر, a ni mboto. المعرف, tuyindindaana ŋa wo ke moxo di. Aywa. Tahzirun ni a ni moxo tu. Ta'rifun ni na tuyindi. Na ko seren da. Aywa. Wulan na an piɲalle may. An mi wari dome de. Nxa Kana karagi an payira doru. Wa an ga na diga. Hulani wono, hulani wono, hulani wono. Wa ke biren ŋa an tin toxo kun xallen ŋa, an do kun na lo laxabane, an bu laxabane. Hulani wono, an piɲe lemay, an moxo ta. Ken mu'arraf. Na seren tuyindi, a woron diga noqu be, ma woron diga golle be ɲa. Hulani do hulani do hulani wono, kun ŋa ni kun moxo seren, hulani do hulani, an moxo ti kun. Amma dangi ken de, an moxo ta. Yaxun biganday, bon, toxono an piɲa limahi. Nga ngo hubure be tadi, maxa tanga laxe lono na ken su koni de. A na kundo, a na kundo, a na kundo, ay. A saxanga, an ga ti an piɲa limahe. Ko tana ganta jinda, an ga na toxo ken. Na su koni, a ken ma munda maxa de. Almutajahiru, himbe yime ganta muxundini xa. Ke birinŋa maxan seye ni nta ken paxendi. I ga to maxa himbe ko me halle. A ke ɲime wa ɲaana xurayen kama anta muxundi. Wulani, aw dolo ɲa minni. Maxa ko dolo nan palle. An ga ma ɲa muhazziran, walma mu'arrifan, walma mustaghis, walma mustafti. Nga yime ga nda muxundini xa. Ke birenŋa, an ga koni, nga yime nda muxundini. I ra kamo me kunduwa. Illa man zulim. Aw ku xana sa. Maxan sehinde, o bure. Na me jukun buren ko me halle, o bure. Bismillah. Allahu taala ma giri mukana i digamun dangani, a ma giri tuwana gani gollunda. Axa nda bangandi, ho sireya gilli, awa gilli golle surunŋa, maxa ra golle sire ɲa gundo ɲimme di, maxa yampe yimme, bakka tuɲungunda nan tuɲungunde maxa. Allahu taala, Allah ma giri xafarana gani, a ma giri hinnana gani. Ho siren xoni, an ŋa ken bangandini, ho sire an ŋa muxundini. Himbe ga na an toɲa, o ti haqqe ŋa maxa, an nan pakke mundu. Ko mun nan dema, ma na mundu Allah yeme nan dema. Nga ŋa na yahe ho bure ke di, amma mundu ko mun nan dema, amma mundu Allah nan dema, ke ɲa n pasu. Ke ɲa do an toxo ke wo me kitana. Al muslim, i du kinnana. An ga na an du kini Allah yi bane, an da ŋa ra yo ke be di, na toxo ke. Haqqe mundi, basi nta yi de, yahay ɲa n pasay. Tambo tugay, ho nta yi, nga yahay ɲa n pasay. Bismillah. Yemmu benu, kunga o. I ga kafiraxu ti Allah baanaaxu ŋa, a do i faarun ŋa, i wa lamurunu, i n patamandi Allah naxandini, a do i faarun naxandini, i kun ŋotini, o tonŋundini ti haarun yugonun ŋa, o kafiraxunu ti honu ya, i wa lamurunu, i na diga kille tigiti ke naxa, o Yahudiyanu a su tonŋu ma Isa do Muhammadu. O mi nasaranu a su tonŋu ma Muhammadu, i yugo nam, awa, Musa ke hay. A ti ku maxankuto buru. Ku tigi tigi, wani kafirinu ŋa, tonŋu, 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 ɲi ŋa kafirin munda ku wani. Himbe ga ra yugo gutu na yugo warawo, a do himbe ga ra su warawo, a su an bana. O ra yanga n xate teli kafirinun danŋa ni, dingani logontaxu tuke. Allah hinu la yataba'adu. Na yugo tu, na yugo wara ay. Idkhulu fi silmi kaffa. Allah no silamaxun suwadi tansu. Ke moxo bane yani Allah dunkonu ke moxo di. Allah walinu, an ta ho xonni, an ga ho xannu de. An ga ra su xanu, an ga ra bane xoni, har bane nta maxa. A do an ga ra su xoni, a su an bana. Man ada li waliyan. Bismillahi. Yemmu benu kun ga tonŋundi ti Allah baanaaxun ŋa, a di faarun su ga humanten ŋa, i ga ma hatamandi. Yembaane ni may naxandi gilli faarun ŋa, أولئك Ku maxan kuto siru, wajibi, Alla ti i wo kun kunu, i barajunŋa. وكان Allahu Taala ma giri, a farana gani, be sananda, a ma giri hinnana gani. يسألك أهل الكتاب Ya Rasulullah, kitabi gangon ŋa an tirindini Yahudiyanu. I wo tini Yahudiyanu ti an na kitabi yanqandi, i kun xayi, bakka i do kammun naxa. Aha, ti basane, i kun Musa xalle, a su kine domiya. An ga ta an ki kati kun xayi, i biren ŋa, i kun xa na xalle ɲaana, komi i haren xalle moxo me. I kitaben na li bakka kammundi katiya, jumlatan, ta bane. Ti ken ga na ɲa, ken biren ŋa, an ni haren ŋa kati. A ŋa ti ken de ko Alla faren da, a wurni ti, a ken digan xore. Yo, ken ga na xora maxa Alla fare, ke biren ŋa an butte mura de. فقد سألوا موسى, Yahudiyanu ku ra Musa tirindi, na ɲaga humbe gan xora dina ke. Ke biren ŋa, i ga ti wo Musa be batte, yo ken be dinan kamma. I xa do mi ho mundunu ken maxa, ken nan xora ke de, Alla faran butte mura. I ti mani? I ti Musa da, Alla koyoya, yaxaranŋallen ŋa. Alla koyin ŋa, a do kitaben sulli do me, xa xa xora. Kuma digamen nta Yahudiya laxen bini koy, Alla fare. I nda ho kanda. Amma xoram. I do mi ke konni Musa da, Alla koyoya. Bismillah. Ke digame xoreyen sabuda, kallan xayen xusa gari riga. I dan ke toɲangunde sabuda. Kin noxo su. Aywa, himmenu gara ko i su kara. A xisan dangi. اختار من قومه 70 من بني إسرائيل. Bismillah. A ti ken palle, i do mi gumbon xa tigini na ɲa kamani. Hon palle, dalli bangantun ŋariya. Aha. A ro Firawuna da kebe ɲa me tanji kero halle side. Alla da hangen boxo taxa ya ɲa moxo be a ɲa xa jondi. Na kitaben kina xay. Ken palle an kunda gumbon batu. Kun ta xaba. Kotona ɲan himbe ga ti Alla baane na xo ŋa de. Bismillah. Alla ti o yampe ke su di o ma Yahudiya tara ɲima. O la Musa ku dalleya kin bangantinni na selletindi kamma. Aha, Musa ga na ti da himbe ɲa jako ya ɲa ɲana, o ra kin ɲa, o ra kin ɲa. O do mi girimpe na ŋurugini Yahudiyanu kuro kammun naxa. Illa hido xote ligayen sabura, a ga ti kitabe, kitabe ngari, a ga ti kelli ken xoto Alla. Alla ti ken xoni. A ga na kiri gana minna o gide ngara kama na asumu ɲa. Bismillah. O do mi tini dangani, xaro laxendi, a ga sujudinde gani. O do mi tini dangani, xa maxa tangi, sibitin kota ŋa na ɲexe liga. I ra ɲa, o ri ɲa gidin parun ŋa. O ra, o ri gandi Yahudiyanun ŋa, gilli hiya, lahidun ya, غليظة, kun barakatinni, gira su girindi. Ke biren ŋa, kun ŋa na tankenda, o kitaben na li o ya. Jumlatan wahida, awa, a li gappe baane di, Alla fare ke na maxa xora. I do kuma lahidu ɲa hina, i ga ma guru. Bismillah. Alla ti ke biren ŋa, Alla fare an na tu Yahudiyanu o kuri langa. I lahidu guru, to, i guru janden sabuda, i lahidu xotu. O di langa i kafiraxun sabuda, ti Alla ayanun ŋa. O di langa i karindinden sabuda, ande be ɲummun gaben ŋa, na ɲi tonŋu he. O di langa i ga da sehebe ko nan kenda. I tan kenda ku Yahudiyanu sondomu, a xubullenten ni xubullen ŋa yi. Alla ta wara. Alla be xendi Yahudiya sondome kamma, i kafiraxun sabuda wajunden tarona di. Yahudiya nta tonŋundini de, ma baane, baane, hunne, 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 hunne. وبكفرهم. O di langa xari tahilandin ŋa, i ga kahiraxu ti Nabillahi Isa yi. O di langa i sehen sabu dangani, i ga da sehebe ko Mariyama kamma, ken ŋa ni garen ŋa, a gara ko xoren ŋa ni, i ti Mariyama, ne ga mun a jene. Bisimilahi. O di langa i se sabu dangani. I wo wasono, i wo tini ti kun Yahudiyanu. I da Masihu kari, Isa, Maryama remme, Alla hare. Ya lil istihza, ya lit tahakkum wal istikhar. Kini ŋiɲiyen xenpanŋa, kini logontaxun xenpanŋa, kini dukatiyen xenpanŋa. Isa toxo siren su, i hay gara koni Almasih, kume bi barkantingani. I kunti jenare meɲani, me he gara xiri Ibnu Maryam, parce que Alla tona xiri kundu. Rasulullah, Alla hare, o ra kari. Ken ŋure ni maniya, Alla hare ŋa nday, o kuma kata kari. Barka yemme ŋa nday, o kuma kata kari. Kaba ko ŋa nday a di nan du yaxare ŋa na kita haben tay, Alla ra kine, o me kata kari. Ke wure ni Alla hare he, barkanta di, wa jenare me. Kini waso xanne ɲi woyi. An ga na seren xiɲi, nan tana fute, an da loxo. Bon, kahirun so ke men koni. Firawuna wotini ko day, إن رسولكم الذي أرسل إليكم، الرسول المرسول إليكم, keni Musa daron taxuni. Inda ga xire ti ke ŋa. Hari a tunu kota jindi. A ni na hine. قالت لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل. Kamanen ta ma ku ga tonŋondi ti kamane be ya. Mais a ma xire Musa da ti haraxu. A ti a hare be ga ra xi kata xay. A ti mani, lamasinu, turunte ɲi mani. A ga hare be ga ra xi kata xay, ken ni nan fute. Lamasinu, turunte ɲi mani, ken ni an na ke amunde, an da xiɲi xari. Ke sawura, a ra ngi xire, a ma naxa. Illa kapawni ɲimra kimin ko Alla faren pakendi. يا أيها الذي نزل عليه الذكر. I ga da Qur'ana yanqandi katta an ke ɲemme be ya. Bo keni xire ɲi nanti Alla faren ɲa ni, Qur'an ni Alla kitabe ɲi, ke bire ŋa i ɲa silami ŋa. Me ti mani? Digan bure, i da ke ɲa toki ke ya. إنك لمجنون. Hari kundi xallen koni moxo ɲaŋondi dina Firawuna xallen ŋa. Wo an ken, an tigi tigi, an ɲani turunten ŋa. Yahudiyan xa, na hegara keme ɲa ko Isa da. An ga na xire sere da ti Alla kom xore ɲa ni, Alla hare ɲa ni, ke biran xa ngira kari. Andi ken worni kesu. An xire Musa da, hare ɲa ni, a turunden ni, hare turunden wa. Alla faren da, Qur'ana yanqa kata ŋa, an turunden ni. Wala kini ŋini, tel logontaxu ni. Digan sire, an ga na koni, digan sire ɲan tokkine. Ke bira golli sire ŋo tokkine, ke bira yetta kama, i wo me timmani. An da digan siren ko, na xoro ti digan buren ŋa, ke bira digan bure ke na noxondi. كل إناء بما فيه ينضح. Yo ken su ni noxoro hiɲa wundi. Bisimilahi. Alla ti gara. Masihu Isa ibn Maryam Rasulullah. I ma kari. Hari i ma siti me. Nxa mani ɲa, i xo nda ho kari da ho siti. Donc, ken koninten ŋo, ken ŋarinten ni. Wala ke himbe ga karna siti, ken ni maniya. Alla worni bil istidrak. An bakaren payda non be de, ho xoni siti, ho xoni kara. Ke bira ken ni goy. A tin xa himbe ga ɲa. I xabancanaxu i danŋaniya, i kari ho, a ri siti ho, i yimme sire be ga ɲi ga wara do Isa batte, nanti i na kari, Alla da Isa xabancanaxu ŋara ke ɲa kamma. I da simma Isa yi, i ga ra himbe lamuru ti Isa yi, i da ken dabari. ولكن شبه لهم. A ɲa ke moxo ya di. Wala xara ken ko da Alla ti, ومكروا مكرا ومكر الله والله خير الماكرين. Yahudunu, i tunka ɲugo be ga ɲi no, i da here buren dabari Nabillahi Isa yi. Awa, here buren tuwarun Alla maxa de. A tuwa moxo siren ŋa maxa. A di tuwa ke tuwa moxo ya di. I me i ra mendi. Bisimilahi. Awo gilli kaba ko ŋa xari. Xonnu ŋena ke ko, himmenu ga ra Isa xoni. Himmenu ga tonŋonde xari ti Isa ni annabi ɲimme ŋa. Bo kunti xari Alla renme ɲeni, ma Alla yugo yani. Alla ni himbe yi ma renmen ni, an ken tlaxar nan xire ti ken kara. I da kelli ga na genge na horen jowo. Anta famin haqile ɲime ranta, a ranta konni yimme a ga worono haqilen di. Ken sabuni Alla na saran xiri ti الضال samti. Hara itiqadi ŋa nda sorono himbe halle, a ranta konni haqilanten ga wari gana. Iblisa xoni a ri sago gabe kita yere moxo moxo Isa ximaren di. A ri sago gabe kita. Himmenu ga ra xiri ti kun ŋa na bate, kun pajun bononten ni. Gilli a birandi, jaman taxandi sikko hillon pajun bono. Himmenu ga bara i xa, kun su hajun bono. Bisimilahi. An di yemmu benu i ga ra me soxi Nabillahi Isa xibaren ni, kun ke ŋo sikka di, gilla xibaren ŋa di, kun ŋo do toxi sikka ke di. A, i ra ho karinten ŋa di, a yaxa laxen xonni Isa yaxa laxen ŋa, ŋa haten bita haten ŋa di. Eywa. Ken da Isa yi, o kapalleman xa. O kapalleman ɲa gande Isa xa. Banundu huwa huwa. Hati ɲani, o yunkola ɲani. Bisimilahi. A ma ɲa gilli tuwaxu jonduya, i dangani Isa xibaren ŋa. Ma ganta i suniya, haqila ɲa batun, illa insan munqatu. Dankara xuntana koy, be suna ta ti haqila ɲi. An paxaren ga ra kinanga moxo be, be sura famu ke moxo di. A ɲa masiba ŋa. Bisimilahi. Alla ti i ma Nabillahi Isa kari, dankanaxu ya de, a ga ti i ma siti, i ma kari, walakin shubbiha, i da xabantenaxu i da, a saga xari, a dankanaxu nta i ku ɲime maxa, an ga nda ko, i na kanda yimme haqilen koni moxon di, i nta ri na kanda dankanaxu yimme koni moxon di. Bisimilahi. Bal, a wara, kebiri Alla da Nabillahi Isa wurugiya katta na gamuni i duŋayen dingiran ŋa, a do i baane kiten ŋa noxu be. Rafa'ahu Allahu ilayhi, Alla da wurugi katta i duŋayen dingiran ŋa. Ken ni minay, kanpata sikkandi, a Jamiu Saxir wa konni ke moxo di. Kanpata hillandi, Mi'raji hadisun kutu wa konni ke moxo di. Kebe a nan di Alla da wurugi kattiya, kebe Alla wo kammu ɲa di. Kebe a gindey, awa, Alla go kammu ɲa di. Kebe ŋa, o nan tirni, a na kanpata hillandi ɲa di wa, ma na sikkandi ɲa di ken di. Parce que riwaya nu hilli an koni. Jamiu Saxir, bon, ken ti an na gamundi a wo sikkandini. Eywa, kammun sege hadise kutu, kun ti Isa a wo hillandini. Kebe Alla ga ra sigindi kattiya, Alla wo kammu ɲa di, ken di, o Alla na kanpati ha, a na sikkandi ke di wa, a ga ra warano. Ma na hillandi ke di a ga ra warano. Alla dun kontu ilayhi, yani ila mahalli ridahu wa infiradi hukmihi. A ga li Alla ra noqu be, a ra warano. Bisimilahi. Allahu taala ma giri nindanay, a ma giri gemu nindanay. A ti amma, awa, yimbaane su ŋa ɲa gilli kitaabe dunkonun ŋa, ma ga nta a ga tonŋundi ti Nabillahi Isa yi, katta ken kitaabe yu bila ga kalla. Ho ga ni chrétien ya, ho ga ni yahudiya yi, a nta kalla abada. An da malikanu ŋari yaaxen ŋa, kallen malikanu, yangankatiyen malikanu. A wo tini n tonŋundi ti Isa yi, Alla kiliman ɲa ni, ألقاها إلى مريم, a ra kini Maryama ya, وروح منه. Alla yi wo he, a renme he. I nta kalla abada mi ga tonŋundi tay. N xa bari ken nta na hene de. Seren tonŋundina katam daga laxara wara ɲaxe. وأنى لهم التناوش من مكان بعيد. Limanankaxu, a nta wutini ken paxati ŋa de. An do limanankaxu, a xa na xa na lato yere. Haye ke xa a ro sagene katta Isa yime. Laxara kotan ŋa na tinto. Kitabi ganko be ga nda yi no. Aywa. I ga munde awa, i so toxondini ti Isa yi, a yanqa halle xoni. Yahudu, Nasara, Alla tana batana, ay Isa ga wuce be ɲaana ŋuɲen kamma, be su ɲaana silamiye. Jaman su ŋena xanbane ya. Na ɲi aw yanqana, na ɲi soxiye ŋuɲen kamma. A xo Alla ga wa tini kota ŋorni, i hay ke su ka manten ŋa de, i su worni bu i xallen di, Isa ga nda yanqa, i su worna xalle sire di. I ma silamaxu ŋa ra wara yo kebe di, i su a walla ke di. Alla hare ɲa ni, a kome ɲa ni, a kilema ɲa ni, a na seri kata Marima yi, Alla ɲonki ɲa ni, ɲonki bi Alla ga ra daro. I karante, i wo seedaxu ɲaana tay, an ti naxa. An da ri himmenu ɲi no xa, kulli na koni kunda, geni ken ŋuren ginda i xalle ke sirinŋa ni me bakadi. Ama ti silaminu ŋo rona xallen do. A ti, وإن من أهل الكتاب. A ti kuɲa. Ken ŋuren silamaxu ndo Isa xalle ya so an bana. Isa worni a nta ɲaana i ni xihare yi, a nta rini i ni annabi ɲimme. Ay, a worni kahu Alla faren ɲumatunu yi, na Alla dinan golli, komi Alla faren ga ta golli moxo be. A no karago ɲa sallini, a no xaso ɲa sumunu, a no i jonkoyini o jonkoyira ɲa yi, a no ka ɲa hijini. O haramen na haramen ŋa, o halalen na halalen ŋa. Bisimilahi. A di sigen kotan xa, Nabillahi Isa wo ɲaana seedaya i soro ku kamma de. A wo ɲaana seeda ŋa i me, i kontu ŋa. Minu ga ti Alla tana ni, ma renme ɲa ni, ma Alla ɲugo ni. An na tu yere, nanti laxara kota, Isa yinme wo ɲaana seeda ŋa an konturundi. Bisimilahi. O da hol awa senne gabe haramundi. Tuɲungunde sabu dangani yemmun ŋa, kun ŋa Yahudiya gankawu, wara ken haramundi kamma. I ni gara ken digandi, i dangani, a worni kane, وحرمنا كل ذي ظفر. Ku gabe ɲi no a ɲi digani da. I tuɲangunden sabu da, wara kun haramundi kamma. Bisimilahi. O haramundi kamma ko sennu ŋa i kabanden sabu da. Bakka Alla dinan ŋa, aywa, ho gabe Tawreta ni. I riganden sabu dangani, riba ŋa xa hana yi, wara ho senne gabe, wara ken kabiya. وقد نهوا عنه, i xari kaba riba ŋa Tawreta ni, i yigayin sabu da wandi naburun ŋa ti haramen ŋa, wara ho gabe haramundi ya gilli ho sennu ŋa. Wara yangan xate tele kafirinun dangani gilli kitabe dunkonun ŋa, أليما, ken toranten ni. Be golle ɲeni riba yigayin ŋa, kitimusu yigayin ŋa, haram naburi yigayin ŋa. Bisimilahi. Nxa a ra Yahudiyan ko na maxan kuton bonondi, Alla fare ga tanna kitaben kini yaddo me, ken na maxa xoranda de. I ti kundu, i ti kundu, i yani ke, i yani ke, i yani ke, i yani ke. Kebira ku ganda ho ɲa, i nda ho ko a maxa balandi. A da koni ko da Alla fare. A koni muradu ŋa yummato. Sere be go kundu. Ke bire maxa xeeri tangi kin kamane maxa de. An ta ri na ɲa moxo su di himbe ga laŋa. An ta ri moxo su waran kane, an na haga wadi duna di wala ma laxara di. Nga ken di moxo su. A ti, arrasikhuna, a ti sabatintonŋo, tuwaaxun di, a wa gilli ya de, i su nta kundu de. Aha. A ri bonen ko ma ga wa konni. Nxa, i su nta kundu de. Konu, i go himbe tu, i wa kappa. Alla nta hon konni na su buguni do bane de. An da ho burun buguren ko. Awa ko surun xana suroyen saganiya. Hon bono moxo wo moxo, ho sire be ndari. An da ken xana ho suroyen sagani. Ken kotanŋa, Ka'abu ni wo kundunŋa, Abdallah bun Salamu ni wo kundunŋa. Wa man hada hadbahum. A ro bane, mbane, benu gara kunta baten ŋutu. Bismillah. A ti tonŋundanun xa, muhajirun do lansar. Kundo, awa, yahudiyanu binu ga sabati tonŋun kamma, ku wo tonŋundini. Ti honŋa, i ga ra ken ɲanxanni, katange mawlaminiya, a do i ga ra hon ɲanxanni, i ga ra ken ɲanxanni, an ken kane. Ke birenŋa, ku ta kenta moxo bire ke. A do ŋo sallen siginda, sallen ɲaŋana siro ŋo kun xana tigana. Mini go sallini, sallen ŋa ra mundu moxo be. A do jakkan kinnana siro ŋo kun xa tigana. Ŋo tonŋundanun tigana ti Alla bani naxunŋa, a do kota lagarenŋa, i ga dume ken kamma, a ti kun maxan kuto siro. Wajibi o na kun ko ajiran barajeya, ken xoore xooren ni. O ku tunkanŋa, o da farinaxunya katta anke mawlaminiya, koy moxon be, o ga da farinaxunya katta Nabillahi Nuya, a do annabi ɲimmunŋa, awa himbenu gari Nuhu halle. O farinaxu katta Nabillahi Ibrahima yi, a do Nabillahi Ismaila yi, a do Ishaqa, awa kun pawa ya toxoni Ibrahima. A do o farinaxu katta Yaquba yi, Yaquba hawane Ishaqa yi. A do Yaquba renmu 12. O farinaxu katta Nabillahi Isa yi, a do katta Ayyuba yi, a do Yunusa, a do Haruna ɲa harenŋa, a do Sulaymana, o da Sulaymana haba Dawuda ko Zabura, kitabu ɲugoya, a toxoni Zabura. Wori hinkin Dawuda yi. A do hari gabe, o ri xibaren xara, anke mawlamini kamma, ku kane. O gabe xawonunŋa, o ri xibaren xara an kamma hina. Alla dan Musa si hallen maxu, si hallen maxu ya, awa himbe honti do me naxa. A da kiɲa Musa da. A ti hari gabe, i su ximen maniya, i na komun ɲaxalindi ti arjanna an ga tonŋundi, ni gongo ti yimbenŋa an ga na soxindi. Alla ti n ga da haru ku ximani sabuda, ku sabura hujja maxa ɲa, serun dangani, awa Alla kamma laxara kota harun palle nanti, Alla, ke birenŋa, aywa, i maxa ti, lawla ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين. Alla, manna an ga ni hare xinoyi, wona an parun batu, wona tugundane. Ke birenŋa hujjan kuti de. Na wutu gilli o hawa Adama yi, ma Alla fare, harun worne tatira, wo mera batu. Ku ganda sere maxa de. Ku ganda sere maxa. Arno gomni sabo. Yaquba, alle Yusuf, ken palle Shuaib, ken palle Hud, ken palle Salih, ken palle Musa, a do Harun, ken palle Ayyub, ken palle Khadr, ken palle Dawud, ken palle Suleyman, ken palle Yunis, ken palle Ilyas, ken palle Dhul-Kifl. Qur'ana di, a go ho toxon konni, a su ni Ibrahima soxoren ŋa. Maganta Idrisa, Nuhu, Hudu, Lutu, Salih. Ku halle, hogo konni Qur'ana di, annabi ɲimme, xifare, a su ni Ibrahima soxore. Annabi ɲimmun xa, a do xifaru, karago a ni Arabu, Hud, Salih, Ismail, Shuaib, a do Muhammad Lamin. Ku karago ni Arabu. Ismaila arabaxu, ken ni mustaarabu yi, arabu ni hilloy. Al arabul ariba wal arabul mustaaraba. Arabu, arabu ɲimme, a ro himbe ga yille ni arabu. Ismaila mustaarab, a yille na ɲa ya. Xorora, yaxira, taxura. Suleiman Zaburu, hatande do kabanden ta di Dawud, parce que ni Musa sariya ɲa kamma, Tawreta yani i sariya kitabe. A su ni subhanallah konne, na Allah senundi, na Allah tiga, na tiganden sagandi kata Allah yi, a do wajindi xanu, a su ni kiɲa. Suleiman, a wo gilli a moxo zanun ŋa, an da bonandi ga kanpallen ŋa. A wo gilli nan sigi, a wi Zaburu ke xarana xa liŋe. Suleiman, a toxo Dawuda, a ne xarana a xanne, a xaran xanne. Xanne luŋo moxo buru, a ŋotini a do timindi honu ɲaana me di. Suwanan xanne ŋa na luŋo moxo moxo, timine ŋa ni ra bate. A do i ga nta ra bate, nta bana de. A Suleiman, a toxo Dawuda ga nde xarana. Luŋe be ga wa xaran xannen di, a ŋotini a do timindi honu ɲaana me. Allah da ke ɲa da. Bani Israilanko, lalimunu ŋura sigida halle kanpallen ŋa, jama kutte ŋo sikki kun palle, jinna ŋo sikki serun palle, seytaane ŋo sikki jinnan palle. Gundu honu ŋorni bakka giden di, i wo da sigi a kani. A xanne luŋo ŋo burun sawura. Yiluŋo ŋo bakka gunnen di, yittunŋa diganun di, i worni i kanpun kini me yi. I wo gabono ma hari kiyen ta xenne serun kamma. A xanne luŋen sawura. Allah da ke ɲa da. Xa luŋoye, Allah kuye xoore ɲugani. Aba Musa Lash'ari, Allah faren sahaba ɲuga, radiyallahu anhu. Wuro ɲuga ni Qur'ana xarana ti xansire. Bira kebe yillen ga kare, Allah faren ta da a ti Aba Musa, a ti wuri an xanne ke luŋun ke da de. An ŋotini i da Dawuda timidi honu ɲuga me kinanga. Abu Musa a ti Allah fare, n ga na tu nan tanke ŋo kamanin tirinka. N ɲa ɲegene na luŋondi di nan take. Hadisu binu ga koyini ti an ga nde Qur'ana xarana, an nan xanne luŋondi na surondi. An na ma Qur'ana xara comme an sehe moxo. Ke na yugo. La habbartuhu tahbira. N ga na tu nan tanke ŋo kamanin tirinka. N ɲa ɲegene da da ɲege moy. A ɲege moxo sire. Alla fare ma ti maxa ke ɲa. A ke ŋa no sabatindi himbe kamma, ke ŋorindi ken nan xabana. Ibra nan xanne lungondi ti Qur'ane, na ɲege tay. Moxo be ga nta an bakka a xaramoxo siren kamma. Moxo be ga nta ŋalla na ho futu, ken ta xabanan futi. An ta ŋalla na ho sidda, ken ta xabanan sidda. An ta ŋalla an na harafunu mbugu moxo himbe ga ta buranŋa. Wala ken moxo, ken siren moxo siri, moxo siri. Sunna he, seren na Qur'ana xara, i sehe moxo xasen, indi sunna he. Nxa maxa bugu killen xa hana kamma de. Nati ken da talhin. Ken paramutin. Annabi ɲumun ke faru, i gabe ni de, Alla tira honu ko, i ma honu. Ami ko mani sabuda, hinne sabuda ti Alla fare ɲuma tunu. Mani meni jatenŋa, ko nati 100000, 20000, ado 4000, annabi ɲumun do ke faru kundi, 313. Ko nati 14, ko nati 15. Xa tonŋu, tonŋu, tonŋu ɲime de. أنه لم يبلغنا عددهم على الصحيح. I jaate ɲime ga ni himbe, me digan sahante. Ama kiɲoya de. إنما هي أحاديث مختلفة تقبل الطعن. O wo ho ko ni 124, 113, 114, 115. An ga na diga do hadisen gille ɲime yime. A sura wo bote burnu, diga mo kusu. Inta ɲana hadise sahante. In i haqqe ɲime yime, tunŋu ɲime yime, ama kiɲoya. Alla kono di, ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك. O da hari gabe xiyan kani Muhammad Lamin. O ra honu xisan kanda Qur'ana ke di, honu o ma kun xisan kanda Qur'ana ke di. Be Qur'ana ke di yani de. Amma bin nisba kata Alla fare sallallahu alaihi wasallam, Alla fare ma bugu duna di, ma Alla ga da xibari, annabi ɲum kempan su, i haqqen su, كما وجما إجمالا وتفصيلا. A na su haqqen kada, na toxon kada, na deben kada, a ga ɲi noxu be na ken kada, a ri serun ga ra wara laqe be na ken kada. A su. Ken ni a ya ho xere xerente. بسم الله. Allahu taala ma giri nindaana yi marandindi, gemu nindaana yi gollendi. Nxa sa a ti Allahu taala, Alla wa sirini Yahudiyanun ti, Alla fare ti Muhammadu, an ke nta ni annabi ɲime, an da himbenu ko, o xono kundu ŋa an ke xalle ke, ko na an ke xallen seedanŋa. Alla ti ma wala mina kida. Allahu taala yashhad, ken ŋo seedene, ti honŋa a ga ra ken yanqandi katta ŋa. A da Qur'ana ke yanqandi ti tuwaaxu ɲa yi, wa ma tuwaaxu ŋa di xa. Malikanun xa na seedanŋa, i wo seedina an danŋa ni, ŋa wase, ti Alla baane ya seeda yi, hari malikanun ŋa maka hay. Ken kida. Tanken xallen seedan ni Alla yi, malikanun xa na seeda. An di yemmu benu kafaru, kun ga kafiraxu ti Alla baanaaxun ŋa, i ga da serun kabarono Alla diinan killen ni, comme Yahudiyanu, i me maro, i serun kabanarono. I samu samme ya bayida, ken na latu tonŋun ŋa. Yemmu benu i ga kafiraxu ti Alla yi, i ga ra tuɲangundini Alla faren maxankuto muxundi, Alla ma ɲa a ga yanpene kun danŋa ni de. A ma ɲa ga kun kandana kisiye killeya, Ma ga nta jahannaba killen ŋa, dumanu ni ya fiha jahannaba di, i nda ro bada bada i wono. Ku kamanu yawa jahannaba loye ɲa, a newe newe ni Alla maxa de, ke biren ŋa. Ɲimen tarno, an na ro komunda naxa, a sere. Seedaxo, seedaxo, a ga sigan kamma, an ga ma dangindi moxo siren di, an taxe wo ke gongonde. Tirinde wo tirinde, a ga sigan kamma, an ma dangindi moxo siren di, an taxe wo ke. Bisimilahi. Ya Makkanko, a ba ti fare ma wala mi rankunŋa, a ri ti tonŋunŋa, gilli a ga su kamanŋa, ke biren ŋa xa tonŋundi de, a ga tonŋundi ke an pasu, a ga dangani dinan ta a go himbe diya de. A ga ma tonŋundi, a ga sunda kafiraxu yimme. Xaratu honsu Alla dangani, a ga kammunundi, a do honsu a ga ŋuɲendi. Ke bire an kun kafiraxun ta torono de. Alla ga ti komen da tonŋundi, a na ɲimme a da de. An ga nda bara, awa Qur'an ni an da waxati su. Kammun do ŋuɲen su ni ga hoy. An ga nda bara, an da har bane ɲaniya. Bisimilahi. Alla ma giri tuwane ti taga honunŋa, ma giri gemundindane gollundi. Ya kitabe dunkonu, a wo do koy yere, nasara. A ga joppa hilla kapano hina, an palla haygar nasara no kay. La taghlu, a ga xa maxa dagaran xara, a ga dinan disa. Xa maxa ti. Aywa, na ko na saxu Alla yi. Ma ga nta himbi gande tunŋa de. Alla n senunta lemmi da. Xa maxa lempi ga da. An senunta yaqe da. Xa maxa ti yaqe wa maxa sa. A ga dangi haqqe ŋa moxo buru. A ga nda Isa xanu moxo wo moxo, ken nta ɲaana Alla renme de. A ga nda Mariyam xorondi moxo wo moxo, ken nta ɲaana Alla yaqe de. A xa maxa dagaran xara sa. I kun pajun bono, i da dangindi haqqe ŋa. Yahudiyan xa hajun bono, kun da Isa kontondi haqqe ŋa, a do Mariyam. Ku ti Alla renme ɲeni, Alla yaqe ɲeni. Ku xa ra kontondi haqqe ŋa, ku ti jena renme ɲeni, a ma ni jena na ɲeni. Ken bire ko hajun nan soro, silaminu, kun toxo naxanen di. Wa ummuhu siddiqatun. Alla ga ra ke be o ke no xalle. Ay meni faren ɲa yi, Alla komen ɲa ni, Alla ho barkanten ɲa ni. Kelemani Alla ra seri kata ma Mariyama yi. Bisimilahi. Innama lil hasr. Berne himbe kanda. Ewa, chrétien. Isa xibaren di. Awa, silamaxun di. An kuwa wali silami maxa kundu ye. Innama lil hasr. Moxo be hay konnanda de. Moxo tananta Isa yi koyi maganda berne himbe konni. Annama barika hoge. Ken ga ni Isa yi, Mariyama diba ken ga ni Alla haren ŋa ni. Alla digan xannen ŋa ni, a ra kelema ke kiɲandi, kati komi yaxare Mariyama yi. Ɲonki manpo ɲa ni, Alla ya ɲonki tagantini. Hakada. Ke ya ni, a ma ni ke yi, a hawa ni ke yi, digamen kaani ni ke yi, a halle ni ke yi. Mariyama ya renme ni, haben nta yi, Alla haren ɲa ni, Alla digan xannen ɲa ni, a ra kiɲandi i komo yaxaren ŋa Mariyama. Ɲonki ɲa na di, ɲonki be ga giri Alla yi, Alla ɲonki taganten ɲa ni. Alla renme he, Alla hillandin pe, Alla sikkandin pe. A ga ko baane ti ɲonki manpo ɲa ni, sehentuwaana do hintuwaana, an ga tunu ke biren ŋa. Awa, ho ga ni ɲonki manpo yi, murakkabu. Awa, setu, setunu me kamma. Amma Allah subhanahu wa ta'ala, ken nan senunta ani tarkib, bakka setu, setuyen ŋa. Honu ɲa n kappa me na ɲonki manpo ŋa. An ga ti n doromen ni baane, kore ŋa di, xote ŋa di, ciye ŋa di, segeɲe ŋa di, hate ŋa di, ɲime ŋa di. I da ku ya wo kappa me na ɲa baane. Yittem siŋinten pa ɲonki ŋa di. An ga na labo ŋutu, ma an da sagare ŋutu, ma an da sangalle ŋutu. An na korome ke buwayi, an na ke xote ke yi, a saxu saxunte ɲaana me kama. Donc, xongarte su ke moxo di, xongarte su. Giden di i gidin benaxu. Aywa, an ga na marton ko tunan kiɲe, an ga na walanko. An ɲi me waxatu, xo gabe ya kawunte na me ke. An xonu walli kun binneni, xonu dumbunta me, xonu quranta me. An ɲi me yaxa ke waxatu, شيء مركب. Ke biren ŋa, taga hon su ke moxo di. Su. Allah ya nta kundu. Bismillah. فآمنوا, ke biren ŋa ti nasaranu xa tonŋundi ti Allah baanaaxun ŋa, a da Harun su kahumanten ŋa, xa maxa ti kamanun ŋa, ti sikko ni de Allah, Isa, a ma Maryam, xa maxa ken ko. Xa ra ke koni yan xenpendi sa. Axa nda ke xenpendi, ke ɲan pasanŋunta. Axa dangani de. To yaxati. إنما الله, annama Allah Taala, kamani yani, kaman baane, sennaxu ŋa dangani, واحد سبحانه. An senunta lemme ɲa Allah dangani, honsu Allah dangani, a ga kammundi, a da honsu, a ga ŋuɲendi, a kome, a maraho, a tagaho. Ke biren ŋa wase billahi ti Allahu Taala yi, awa seedan ŋa. I ti Muhammadu, an ŋen koni. Isa nta daran ke maxa. Sere wo tini Isa me da ti kome. Ke ŋo gemi xa mo. An ŋo, an da ke digame, an ŋa Isa lebuno, an ŋa doxono, an ŋa loxono, ken da gemo ku. Isa n xora kome gan kaxu da. Allah na ken jaabun kida. A ti, لن يستنكف المسيح, a ti barka yimme ke Isa, an ti du hungunu. عبدا, i ɲa komeya, Allahu Taala, an ti du hungunu ken da, Allah kome gan kaxu. Koni du hungunu ken da. ولا الملائكة, malikanun ti du hungunu Allah kome gan kaxun da, malikanu benu gan tinta yimme ha. A ti yemme be, ken ga wi du hungunu bakka Allah kome gan kaxun ŋa, a ga wi du xorondini bakka Allah kome gan kaxun ŋa. A ti wajibi Allah kun kappa meya, katti tunkaxun ŋa, i su, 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 su. فسيحشرهم إليه. An ga ti بل رفعه إليه, a ra wurgi katiya, ken ŋa ko inta o kamundi. Aywa. Aywa, ni فسيحشرهم إليه. Sere benu ga bara Allah kome gan kaxun ŋa, yeri du xorondi. Ke bire a wu hana kappa me ni wutu katiya kamundi wa. Donc, ke إليه laxara. Lakin Allah ga na ti إلي، عندي، من لدني, ken ta koyini ti Allah o taxu noxu yi wa, walma a wo noxu yi wa, a wo no mbane ya yi. Ay, ken da lehi. Arabu xannen di koy. Sisa a ti i ma kari, i ma siti, Allah ra wurgi katiya. An ga ni nonga ke bire ŋa ara, ke bire Allah o kamun ɲa di, bari Isa yi mo kamun di. Ke bire Allah o kamun ɲa di. Ba ga ti wajibi, i wo ku kappa me إليه. Ke bire ŋa kun xara mina, kun xa yi kamun ɲa di. لا قائل لذلك. Ko nan ta kin. Noqu be a ga li da i ni kahuma me digana no. Isa xalle o ti إلى محل رضاه. Allah kuma boru ku xalle إليه، إلى محل سخطه. Allah dunkunu ŋa we ko ni ke moxo. I da Isa wurugi katta noqu be i duŋe ŋa wono. Ku xana komo buru benu ga ri du xorondi Allah batiyen maxa, Allah bayina, i ku xana kappa me إليه. Katiya i noqu be ga ni i buturan noqu ŋa i wala. بسم الله. Amma yemmu benu kun ga tonŋundi, i ga ra golli surun golli, mi i ga ra kun fugundi, i gollun barajin ŋa. Mi i ga ri jini, i fasunta ku xane, mi i ga ra golli sire ɲa ni sagu ɲa. I wi musun kinniya, i na ho kahi maxa. I n bige kapi maxa, yaxe ma me wari de. Taroma me mugu de. Wa hara ma dumi yanqana sere noxo di hina. Arno ga hoko. Wa amma alladhina, amma yemmu benu, i ga ri du hu Alla bad, awa Alla baninaxu, Alla komu gankaxunŋa, i di du xorondi batiyenda, wajibi Alla kun, awa yanganxatana, yanganxataya, ken toranteni. Intari, awa demandana tintenŋi, i du dangani, i do Alla naxandi, ma demandana ladixa. Ya Makkanko, a ba ti dalle xulle laxay, gilla xa kamanŋa de, ken dalleni koy, Alla fartino salla. Be Alla faren toxo ɲugani Burhan. Alla hay ga da xiri Burhan. A ti Makkanko, dalle xulle laxay gilla xa kamanŋa. Ken ni koy Annabiyul Mustafa. Alla faren toxo ɲugani Burhan. Bisimilahi. O da, aywa, nooro yanqandi katta an kunŋa, a bangantenni ken ni Qur'ane. Amma yemmu be, i ga tonŋundi ti Alla bayinaxunŋa, i ga tigiti ti Alla diina ke, wajibi Alla wo kullundini, hinne xooreni, gilli tunkaxunŋa, a do fasanŋuntaxu xooreni, a ni kanda katti tunkaxunŋa, kille ya mustaqim, ken telenŋuntenni. Kini mani silamaxun kille. لا إله إلا الله. Allah subhanahu wa ta'ala a da sura ke joppa ti, awa, kiyen pi moxo ŋa, a wa ri na lagarindi xari ta moxo ŋa. Arabu xannen di kinni, awa, ti gande ɲugo digamen ni. Sehen gabo, xa sehana ma mungu, i sehen joppa moxo ŋa. Mana sehen joppa moxo wori, Alla ɲama moxo wori, an da ɲi digamen noxon so moxo wo moxo, Arabu xannen di, an digame ke wa bexun. An paxaren ma toxo, an digamen joppa moxo ɲime di. Jabir bin Abdullah, a watu, Alla faaren do Abubakari, i di ga sanpa suko da, i tere i ta ɲa yi de. I ga ro a kamma, i ra ɲi watte ɲime da xitindi. Alla ba sallallahu alayhi wasallam a salliji wuti, yo kendi, i da salliji ke yugo, i da ke lo watunte ke ya a bugu sera. A ga bugu sera, a wo gilli a xerenti mayi ŋa ti, Alla faare, na bure ŋi ke maxa, keni na ɲaana xa moxo. Alla faare ma jaabu kina hina de. A yenu ku yanqa. Basa a ken a xibaare ŋa ni ke be ya, a xiyaxaru ɲa ɲa maxa. Xonu ti kabbu, xonu ti ɲeru. Leɲugo nta, yaxe nta, maxa nta, habe nta, a xiyugo nta, a xiyaxaru. A yenu ku yanqa na moxon ko ne ya da. Alla faaren jikku, sallallahu alayhi wasallam, a jikku ɲugani, a ma yi banan terene. Alla faaren baane bolonteŋe ni Madina, a ma wari. Donc, banan tereyen sire. An tereyen sire. Sunna he. Ku ganda hay wo a jikku ŋalli i teri taɲe. Masi, a koni meni mani. Batiye ɲeni. Seti ho ganti maxa. Darura xa nta ŋa, laxa hiyan baane yani, watten ta ŋa, ho nta ŋa, digan ta ŋa. Alla faaren ɲi me teri ta ŋa, na batiye ɲa, na xati sonni ɲa, na samba sukonni ɲa. Seti ho ganta maxa, darura xa nta ŋa, donc digan ta ŋa, kiɲa tigante. Kon xoto Alla faare. Masiye, i teri ta ɲa ni ka. Wa tunani a ɲi xantande ɲaana, a wara sampa sugonne ɲa. Wa tuno kinni dinan golli sere ɲugo. A lage na i saliji ɲugo yaro yo kendi na yi woray. Awa tuyini ti ken ŋa, anti barke mundiye, ti Alla komo surun batten ŋa, ken ni sunna ŋa, ken ti basi. Alla fare lage yo kendi, i ra saliji ɲi woro wasunte ke. An hantu yi de, fa afaq, a buyi du sera. A haqirun sage ma a go moxo be di, a ro kite be ga yimmen kama a go ken tirinde ɲaana. A kara wate kere. A ɲaana xa moxo Alla faren ŋa na kara. Minna xo na mani ɲinna bure. Alla faren ɲimme da ray sawo. I ra ray Alla faren jondi a ma hokon sawo. Ken su yani kite bane. Wasa ken ŋa ni sere be yi, لا يتصرف إلا بالوحي، ما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. A digamen da golle a su ni wahayi. An da kuru himbe sunna. An da himbe an da ko sunna. Alla faren sallallahu alaihi wasallam. An da lage noqu be, a diga sere be kara, o jinkinne a ro yo ke a o lage. Ke ta kara yo. I wa kutin sawni do maxa. I wa disani ya barka mundiyen sabu. An da saliji ŋutu sellaŋa, a bate, i wa soxonbene a dore, i mi ga ra ɲa kumen ŋa. A sawruna wali. Alla faren ŋa nda xaxi, an ta kene senŋa. I wa gemme killen di na disa, disa me ya be so a disani. A yira ɲanqiji, i xarina yira ɲanqanun ŋa. A yonkolan ŋa na si, a yinte, i na sawuna, nan na hetay. Barka muniyen sabura tay. Hari Alla fare da gumbun tugay, sabon da hore min. A ma ti xa maxa ɲa, kutura ken puren paramunten. Ne manin toxo. Alla fare ma bi hini faya. Vidance ntay, nanti hoju go goy ken sere ken tan. والطاهر المطهر. Khalid ibn Walid, kuma toxo mu, سيف الله المسلول على أعداء الله. Kuma toxo mu, Alla fare ɲi me an ta da ti, Alla kaha. Misilamaxun palle. A sagoye. A haqiren ɲi manini. Kan barke ɲa maxa. Alla faren ɲi kula inte ɲa maxa. Sahaban da korosi gajaŋe ŋa na xoto. A kuhune be ga wa yimme a ga nda yere noxo noxo. A wa ti n kuhune, n kuhune, n kuhune. I tan kin xa wande o dum ni so an kuhune ŋa nda, a wa ti n kuhune, n kuhune. O da ti a di n ke kuhune ke himbe ga wara xanta to. Alla fare ɲon ko la n ke ni kuhune ke. Sawara n ke kuhune ke xotinda hosu. A ma yere hina na toxo, a wo gaja laxen ŋa xotoyen di ma ga ra ke ɲa ma kara hina na mundu na ri yonkola. Ken palle yakun ma yakun. Ken piti an da yinten ka ho Alla yugo yi. A jige, a sali jige ti Alla yugo yi. Alla ga ɲimbi ti Alla yugo yi. A ga gumbu tugu horege ti Alla yugo yi. Alla komo xoren batte ɲa. Alla ga ra himbe daro, a honsu daronte ŋeni. A ga ra himbe hasaŋa, a honsu pasaŋa. O kuma ndi لا يتبعض. Bo ke moxo bane xa لا يتجزأ. Comme xoru ɲugon tawti na ho toxo, kini tawhidu ŋa. Tagi anta jusunu xana koy. Ay, Alla ga ɲi ke bane sirehe. Ay, ma hore ke bane sirehe. Ma barke nda yinde ke xoni bane di. Alla ke jigirin xalle ke sumbana. La. Ay, mera ŋa nda bana bane, a hon suran ponsu da bana, a hon su. Ay, me ga mpasanga bane, a hon su mpasan ponsu. Sahabanu Alla fare, i ɲeyi kunduwa, i ɲeyi kunduwa. I ga wa xanu, xanu moxo be di, ken ni ke xanu moxo. I wa yimme, dini yimme, i wa debenŋa, dini debenŋa, i wa a yonkolaɲintenŋa, dini yimme xallenŋa, i wa laxadinŋa, dini, i wa honsu munda, dini yimme xallenŋa. Ke yani Alla faren xanu, a xanu yimme. Mo Alla faren munda. Ke. بسم الله. A ga ra Alla fare de, na bure ŋena xa moxo. O ti Alla fare ma jabu kini. Aya be gari, ken da jabi, ken bay ke. Ya Rasulullah, i wa ɲi mara wasa mundunu. Kiye xotendi, o ti xalala ɲeni, kiye be far'un tanu, aslun tanu. Kena yugoyi. Wax yaxaru mbane a wa ma. Ya Rasulullah, an ŋotini dangani, Allahu Taala, a na xa yummara wasa, kalala kiyenni, gilli serinne de, a ga kara. امرؤ هلك, sere a ga nda kara. Arabun xannen di halak. An ga na ko o xan ti seren palaki, ken xoni karamo bureɲe. Ɲe saralle tayi, a ga kumbo na Arabun xannen di, seren kara karamo sere ɲime, o xilli halak. Koni. O Qur'an se Arabun xannen ɲa kam. Di sere ga nda kara. A xiyaru ɲaana kamanen maxa i do a wo mayi, i wo habi, walma i na habi a yi nta mayi. A xiyar baane. Ke bire hon taxande ŋo kinni a xiyar ke. Awa kallana ki gara ken toxo. A kiɲa ke moxo di. Sere ga nda kara na waxi yaxare baane toxo. Nda na saxe habi a yi, mi nda na habi a yi. Yugo ke be ga kara a naburen taxande ŋo kinni a xiyare ke. Lemmen nta maxa, yugo ma yaxare ma, i ma nta no, i haba nta no, yaqqe nta maxa, ho nta maxa, o ɲaana kun. A ti axi yugon xa, a xa ke moxo ni, a wo axi yaxare ke xini a naburen su. An da ni lemmen nta wa axi yaxare ke maxandini, kibna yi axi yaxaren xa ga nda kara xa. Sere yaxare ya ni a kara. Na yugu baane toxo, i wo mayi, i wo habe, walma i na habe a yi. Yaxare ke lemmen nta maxa, lemmere men nta maxa, kinen nta maxa, ho ho nta maxa. Ken di waxi yugo ke, a waxi yaxare ke naburen su tunu. A su. Daiman kiyen di yaxaren ta su ɲi ma. A yugo do yaxare ga na meɲi place ya, ken yaxare ga nda kara na ken yugo toxo, ken yugo wa su tunu. Bismillah. O kini o habe, walma o saxe habe. Aha. Bo keta an da ɲi, ewa, yaxare ke lemmu ŋa maxa xa, leɲugu ɲani. Ke biren ŋa axi yugon xenu. Leɲaxaru ŋa nda yi xa, Ke biren ŋa len ɲaxarun xallen ŋutu halle baka a da kote be ga na toxo, a na kini axi yugo ŋa. Yo, ŋa ke ta, axi yaxare ke ga ndey, o na mayi. Xaben bintara de, o na ma bane. Axi yugo do yaxare i na mayi. Ke biren ŋa ken dangi sora ke yonkola. ففرضه السدس. Ma taxani tumuni ɲankinde. Bisimilahi. A xiyaru ŋa nday hilloy xa. Ke biren ma 10 ga nday, 7 ga nday, ma 9 nday. Koy awa yugo ke me kite ke ta. ولهما الثلثان, taxandi sikkandinun pilli an kinni, awa axi yaxarun pilliya, ma 8 ŋa, ma 10 ŋa, ma 9 ŋa. Gelli honŋa, axi yugo ŋa ra ken toxo, koy yugo ke me kite, Jabiru yimme, awa, axi wari ɲi ke ay. Aha, ke biren ŋa wa axi yaxaru ɲaana no. Aywa, ne gamundi, a ɲa 7 ya saw, a ɲa 9 ya wo, wa ke biren ŋa, na bure ke taxani ni sikku ay, na hillo kini yaxaru ku ya so kapadi. Yaxaru ma ke ɲi ma hina. Bisimilahi. A ke ta axinu ŋa nda ɲa yugu ɲeyi. Axi yugu ŋa di. Yugu. A do yaxarun xa. Sere kara lemmen tano, man tano, haben tano, yaqqen tano. A di waxi yugun do waxi yaxaru ɲa toxo. A di wo ma do habe. Wala ma a di wo habe. Ke biren ŋa yaxarun pilli taxemme, ken wo kinni yugu bane ŋa, me ken ken moxo ŋa. Yebe ken di waxinu me naxan xiye wutiye, a su hayke. O na habe ay, ma o na saxe habe ay, awa moxon pay. Yugo ɲa ga nda yi yugu bane, a na sutu. Yaxare ŋa nda yi yaxarin bane, taxande ŋo kinne. Yaxarun ŋa na hunŋu bane ya, i na taxandi sikko, i na hillon kiniya. Yugu ŋa na hunŋu bane, i na taxandi na ɲorondi. Yugo ndo yaxarun ŋa nda yi, i na taxandi yugu bane, yaxaru hilli taxemme ŋo kinne. Axi ŋa nda yi, axi lumminu ŋa nda yi, ma ɲeni sere bana ga nda yi, ke biren ŋa, awa, taxandi tumundi. An da hunŋu bane, taxandi sikkandi. Ŋa kun xoni yugo nda yaxaren sun bana, ken taxandi sikkandi. Bisimilahi. Allahu taala wo bangandini an kun silaminu dangani, a ga sariyan di, a ga sariyan gollunŋa ku sabu da a ga maxa sanku. Allahu taala tuwana ɲani honsuya, ke sabu da a ra honsu kaxa da, a ga nta sorono himbe halle. Ke aya lagare be ga yanqa, ken ni ke aya. A yanqa ko di Jabir ibn Abdallah, ga nta ken bane xere xerene. Ke kite me ngari noxo wo noxo, a kutu moxon ni ke. Aha. Ke Jabir bin Abdallah, honun ti a kara watte ke di. Nga digan sahante, a ra wun kita, na wun kita, na wun kita. Sahaba lagare be ga fati Madina, ke wali. Sahaba lagare be ga fati Madina, ke wani. Kunta kusa ga kara watte ke di, kunta ra wu kita nga ma dalla, a digan sahante, a wun gilo moxo siri, sahaba lagare be ga fati Alla faren palle Madina. Sahaba nun su fati na himbe toxo Madina. Ay, ay. Madi duna suru de, Madina. Alla faren salli jinna han xoren de. Himbe ɲi ko na ga kata kallen. Barken xoren. Barken xoren. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم. Arna xeer kinoye, no gusini yimbenga. Arjanna kinoye Firdaus. Woni Alla ko musuriya, No ɲa faren xanna na suruya, no ɲa xarlen suruya, no ɲa me da wa suruya. A xawa suru kinoyi, no na hatey, no kusinda di, faren borma. No warjawa, no turanu.